Hey, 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 my correct, correct people, no be shoot bird, mama fly matter o. Hey, make una come hear story, make una come hear talk. Una know Blessing na Queen May sister, yes o. They say Blessing don land like this, and as she don land like this, na so yo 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 dey run kitty kitty, yo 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 dey run swatwa swata. Hey, hey, no be small matter o. When I hear this one, I say, ah ah, yo yo yo, why are you running? Why are you running? If no be say na mumulicious dey worry you, why you go dey run? Yo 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 na dey run. Una know why? Im dey owe this particular woman money. Im dey owe Blessing. When he bin wan contest for president, una remember that time, im come dey owe Blessing money because the lady, no be say the lady dash am, the lady borrow am money. The lady borrow am money wey he suppose use do this thing, wey he suppose use when that time wey he dey contest election, wey he suppose use contest election. Yes, na im the lady borrow am money o. Now the lady don come Nigeria, e dey call yo yo yo, yo yo no dey gree pick. Yes, yo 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 no dey gree pick o. Yo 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 just dey run kitty kitty, run katakata, no fit drink water drop cup. Hey hey. Oh my God, oh, when I hear this particular matter, I say this one dey call shoot bird, mama fly. So right now, yo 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 don go dey tell everybody, talk say why Queen May no fit help am beg im sister, why Queen May dey like this. Say people wey no know now, they feel say na one kind money im owe. Na im the person come ask am say, "Uncle, how much you dey owe?" Na he say, "It's just some millions. It's about 70 million." Uncle say, "70? Wetin you use 70 million do?" He say, "You know say that time during my election na, I dey run a lot of things, I dey do a lot of things. Things come gbege, things come gbala. So na wetin happen be that. No be say anything like that." You dey owe person that kind money and you get mouth, you get mind, dey talk say the person dey disturb you. Omo, yo yo yo, you get mind, you be winch o. If person owe you that kind of money, you go like am? Yo yo yo, if person owe you that kind money, you go like am? Na yo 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 say, is it not just money? How much? Say the girl is just greedy. Say the girl get plenty money. Say if he no give the girl that money, nothing go happen. Say im dey very sure say na Queen May na im dey tell the girl say make the girl come collect the money. Omo, everybody shock o. Dem shock say somebody like yo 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 fit open im mouth dey talk this kind thing. Upon all the thing wey Queen May don do for am for this life, upon everything that Queen May have done for yo yo yo, you have mind to badmouth that same woman. That same woman that remove you from poverty. That same woman that made life to be good for you. Uncle, since you have money and you can badmouth Queen May, please come and pay your debt. Come and pay your debt. Which one be the one be say, na Queen May o, na Queen May, if no be Queen May, the girl for no remember the money? Dem tell you say na everybody mumu like you? How person wey work for am money no go remember am money, for goodness sake? Na the question wey me I wan ask be that. How person wey work for her money for this life no go remember her money? Una see why people like yo yo yo, na dem dey teach people bad thing. Yes, because yo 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 na ozuo. Judy Ekwensu don dey prepare herself that time say she wan be first lady. Judy Ekwensu dey call herself, wetin she dey call herself again? She dey call herself first lady. First lady ma aseology. Hey, my brothers, my sisters, no be small matter, no be small matter. They say this Blessing wey come Nigeria so, say yo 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 don confuse o. The thing be like say dem push yo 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 comot for grass. Yo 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 dey ask himself say where he wan start from, where he no go start from. Uncle, start from anywhere. Start from anywhere. Na you owe person money. Dem say now this lady call Pete Edochie to let Pete Edochie know say im dey Nigeria. Dem say na so Pete Edochie dey beg. Pete Edochie call Josephine Edochie, dem dey beg. Dem call Lincoln Edochie, dem dey beg. Dem say e reach one particular point sef, Lincoln be say e no go beg again, because what is that? How you go collect that amount of money and you no use am do anything meaningful for your life? Only to dey stay for hotel, dey carry different different women, give Judy Austin some. Judy Austin go dey buy cloth, dey snap picture, go go Studio 24. Expensive studio na Judy Ekwensu go go dey snap picture. Snap picture on top another person money. Make she come snap picture now, make we see na. Ara na gbandi ara, even the money now for cloth, she no even get am again. No be who get money dey snap picture now. Ha, my brother, my sister, no be small matter o. Now they don call yo yo yo, come tell us how you carry chop this money. Yo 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 cannot explain. Yo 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 no fit explain. Yo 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 no fit imagine am. Yo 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 no even know where he wan start from, because even him, he no even know how he carry chop the money. And guess what? When Yoyoyo was busy chopping this money, our beautiful Queen May was still sending money for Yoyoyo. Was still sending money for Yoyoyo because Yoyoyo go dey tell her say he don put the money for im campaign. He don put the money for im campaign. Dem no know say this same Yoyoyo no put any money for campaign. The only thing wey use the money do, dey put the money for woman pocket. Dem tell you say dem dey get return from Bear Bear Bank. There is no return in Bear Bear Bank. There is no how you can do anything in Bear Bear Bank and you will see return. Go ask people wey don invest for Bear Bear Bank before whether returns dey. Hey, my brothers, my sisters, no be small matter. No be small matter. No be shoot bird, mama fly. So right now, Blessing is in town. And as Blessing dey in town, so there's nothing anybody wan tell her, na her money she wants. Yo, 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 if you like, run from now till next year. Run from now till next upper year. Wetin we know be say you see this money, you go pay am. The money, if na dash the lady dash you the money, lady don talk am. Say if na dash she dash Yoyoyo the money, she for no dey complain. But money, I no dash you, so I must complain. As far as I no dash you this money, I will surely complain. Yes, I will complain. My brothers, my sisters, oh, ha. As I dey like this, even me, I come dey pity for Yoyoyo. I come dey pity for Yoyoyo. But meanwhile, Yoyoyo no be person wey you go pity for. Because if you look am well well, because of him pride, yes, because of him pride, you no fit pity for am. You no fit pity for am. But me, if Blessing want make we show am way wey go carry collect that money, make she let us know. We go show am way wey she go use collect that money. Because one person no fit just come from nowhere, come cheat you of your own money. No! Yo, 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 you F up big time. You F up big time. And na the badoski wey you do, na im dey follow you so. Be a good citizen, you say no, you want to be a bad citizen. Oya, collect back this past citizenship. My brothers, my sisters, may we not marry our enemy like Yoyoyo. God forbid say we see man like Yoyoyo go marry. Yoyoyo, na Yoyoyo be that person wey be say our papa dey warn us about. Say avoid this kind human being o, no follow this kind human being. Because I no understand how May Edochie, as she dey reach, as God gift her reach, na somebody like Yoyoyo she go dey follow. Person wey no know the difference between plantain and plantain chips, that one na man. That one na man. That one na ara na gbandiara. Yes, na that one oyibo man dey call ara na gbandiara. Omo, no be small matter o. Hey, hey. My brothers, my sisters, as I dey like this, na small thing dey vex me. But you see that money, Yoyoyo go pay am. Blessing, if you no know how you wan carry contact that money, contact us, all of us bloggers, all of us wey dey do this Yo gist, contact us. We go tell you how to get your money, and that is on kumkum. If you know, you know. Me, I no dey here to support anybody. Wetin me I dey here be say, wetin we no dey right, make we dey talk true. If you see bad thing, dey talk am. If you see good thing, dey talk am. Yes. Wetin Yoyoyo do no good. Wetin Yoyoyo do no good at all, at all. If e good, we go proudly talk say e good. But the one wey no good, we go talk am say e no good. Yoyoyo, you cannot bite the finger that fed you and you feel you go scot free. No. No, even Baba God there go let you know say you F up big time. So, my brothers, my sisters, no be small thing o. Wetin una think about this matter? Make una put una thought for comment section below. See you guys later now.